Dyrð og lof sé Drottinn. Lof sé Drottinn. Blessaður sé okkar blessaður Guð og það okkar ánægja, bræður og systur, að vera hér í dag til þess að njóta í dag saman frá þessari stórkostleg blessun sem biblíukennsla með systir okkar María Lúísa sem við viljum bjóða velkomin í dag. Dýr sé Guði. Og Guð lofaði þetta og hann stóð við orðið sitt. Mig langar að heilsa upp á öllum bræðrum og systrum hér í San Sebastián de las Reyes og einnig allir bræður og systur sem eru að heimsækja okkur frá mismunandi stöðum í Madrid og mörgum stöðum í Spáni og ég veit að það eru margir sem hafa lagt sig fram og komið að heimsækja til að njóta frá þessari stórkostleg blessun sem biblíukennsluna. Guð blessi ykkur öll. Hermanos. Og bræður, eins og við erum að standa upp, bið ég ykkur að opna Biblíuna í Efesíubréfið. Og á meðan við leitum þá ætla ég að taka þennan stund til að bjóða velkomin systir Raquel sem eiginkona Carlos Alberto Baena sem yfirpresturinn kirkjarinnar. Velkomin systir Raquel. Og líka ein af dætrum þeirra, Sara, systir Sara, vertu velkomin í dag. Og líka bróðurinn Nestor Heimer ásamt konu sinni Gloria og allir prestarnir sem eru hér í dag frá mismunandi löndum sem koma frá Madrid og Vallecas og mörgum öðrum stöðum, verið velkomin. En ef við förum í bréf Páls til Efesumanna, kapli 1, þá ætla ég að lesa þar, við ætlum að lesa öll saman og við ætlum að lesa frá vers 15 til að gefa Guði dyrðin á heiðurinn sem hann skilið. Og stendur í Efesíubréfi kapli 15. Eftir að hafa heyrt trú yðar og Drottinn Jesú og kærleika yðar til allra heilagra, vers 16, hef ég þess vegna ekki heldur látið af að þakka fyrir yður, ég minnist yðar í bænum mínum. Og ég held að það sé sem systir María Lúísa gerir eins og Páll postul. Hún hættir ekki að biðja Guð fyrir okkar hönd. Svo að Guð, Faðir heilagur og stendur hér í vers 17. Ég bið Guð Drottins vor Jesú Krist, föður dyrðarinnar, að gefa yður anda speki og opinberunar, svo að þér fáir þekkt hann. Og vers 18. Ég bið hann að upplýsa sálarsyn yðar, svo að þér skilið hversu von sem hann hefur kallað oss til, hver ríkdómur hans dýrlegu arfleiðar sem hann ætlar oss meðal hinna heilögu. Og Guð ætlar að gefa okkur dýrleg arfleiðar. Og í vers 19. Og hver hinn yfirgnæfandi máttur hans við oss sem trúum, en þetta sami áhrifamikli kröftugi mátturinn, vers 20, sem hallir koma fram í Kristi hann vakti hann frá dauðum og lét hann setja sér til hægri handar í himinhæðum og var hverri tign og valdi og mætti og var öllum heradómi og sér hverju nafni sem nefnt ekki aðeins í þessari veröld heldur og inni í hinni komandi. Allt hefur hann lagt undir fætur honum og gefið hann kirkjunni sem höfði yfir öllu. En kirkjan, við bræður, líkami hans og fyllist af honum sem sjálfur fyllir allt í öllu. Dyr sé Guði og blessaður sé okkar Guð. Hversu stórkostlega veri kirkju Guðs og hans mátt og viskan sem að Guð gefur okkur í gegnum biblíukennslunum. Dyr sé Guði og ég bið ykkur að fá ykkur sæti. Við ætlum að syngja lofsöng til Guðs og við ætlum að syngja lofsöng sem ég held sé það það sem við viljum ná í lífi okkar sem að ná til margra sálra fyrir Guð
og að vaksa andlega til þess að fá mikið af stjörnum í okkar kórónu. Það er lofsöng 132, kórónur, stjörnur á mínu kórónu. Siempre pienso en la tierra mejor, no al ponerse mi sol llegaré, y al hallarme en los cielos con Cristo el Señor, mi corona de estrellas tendré, mi corona tendrá sus estrellas allí en las almas que yo rescaté. Cuando el sol ya decline y me encuentre yo en ti, mi corona de estrellas tendré. De la fuerza de Dios esperando en poder trabajar quiero siempre y salvar a las almas y al fin cual estrella saber que en mis sienes irán a brillar. Mi corona tendrá sus estrellas allí en las almas que yo rescaté. Cuando el sol ya decline y me encuentre yo en ti, mi corona de estrellas tendré. Oh, qué gozo en los cielos será para mí, vivas gemas poner a sus pies y tener en mi frente corona que allí ornen joyas de tal brillantez. Mi corona tendrá sus estrellas allí en las almas que yo rescaté. Cuando el sol ya decline y me encuentre yo en ti, mi corona de estrellas tendré. Bendito y alabado Blessaður siempre, Señor. og lofaður verður þú alltaf og lof sé Gloria a Drottinn nuestro Señor. og dyr sé Guði og eru hjörtin opin í dag og við ætlum að taka á móti og þennan kærleika og virðingu okkar kennari, systir Démosle un fuerte aplauso, hermanos. Gott klapp. Buenas noches, buenas tardes. Dios les bendiga. Og við erum ánað hér í dag í Guð. Og mér langar að heilsa upp á bræðrunum og systrunum sem að koma frá mörgum mismunandi löndum og stöðum og ég vil líka heilsa upp á þau sem eru að fara að horfa á myndbandi frá útlöndum. Og þið megið fá ykkur sæti, við vorum í London og ég hafði ekki farið til London í cirka 7 ár. Og ég var að heimsækja kirkja Guðs sem hefur stækkað mjög mikið. Þar eru cirka 1800 manns á Englandi. Það eru cirka 1800 manns. Og við biðjum alltaf til Guðs að hann opinberi sig. Að hann opinberi sig með andlegum gjöfum, að Guð opinberi sig með að frelsa og að taka í burtu bindingar sem eru veikindi og seiðiskraft og galdrar og að Guð frelsi að því
Einnig stundum vandamál í heimilinu og allt þetta eru bindingar. Bindingar sem eru í fólki og að vera með bindingum þýðir ekki að vera bara með illum öndum. Heldur að vera með vandamál og truflanir sem að koma fyrir manneskjuna og þetta truflar manneskjan þannig að manneskjan getur ekki leitað að Guði eins og það á að gera. Þannig að það okkar barátta, stöðug barátta allra tíma að vera alltaf að berjast á móti þessum kröftum, að þessum neikvæðum kröftum sem koma á móti okkar og við þurfum að halda áframst í baráttunni að berjast að því djöfullinn setur í líf okkar fullt af vandamálum og skortur af peningum og skortur af vinnu og alls konar vandamál og þegar ég segi neikvæð kraftur þá meina ég óvinurinn og við þurfum alltaf að vera að berjast með því að biðja til Guðs, að treysta og trúa á Guði, að biðja á Guði að hjálpa okkur að breytast, að hjálpa okkur að gera hans vilja, að hjálpa okkur að þóknast honum í öllu og að segja líka í bænum okkur að Guð gefi okkur þekkingu og visku til þess að skilja kenninguna sem kemur frá Guði, kenningin sem líka í okkar daglegt líf, hvernig við þurfum að heiða okkur, hvernig við þurfum að gera hluti. Það mjög mikið af spurningum og mikið af hlutum í okkar lífi sem við þurfum að halda okkur frá að gera eða við þurfum að gera það vel svo að við móðgum Guð ekki og við köllum þetta allt kenningu. Og við erum að læra núna sálmarnir. Við erum að læra sálmarnir, kaflan þar sem að við höfum lært að lofa Drottinn. Við höfum lært að biðja til Guðs. Að læra mjög mikið af orðum til að segja við Guð. Þetta eru sálmarnir og í dag ætlum við að lesa Sálmar 34 og ef við förum í Sálmarnir 34 það ætlum við að vera að íhuga að við vitum að þetta eru bænir og lofsöng fyrir okkar Guð sem höfundur Jesú Kristur að tala og syngja til Guðs gegnum munn Davíð konungun og margir aðrir í Ísrael. Við ætlum að lesa í Sálmar 34 til að segja hvað við finnum til að lesa og geta lært til að segja við okkar Guð. Og það stendur í Sálmar 34. Ég vil vegsama Drottinn alla tíma. Og ef að Jesú Kristur sagði að hann myndi vegsama Drottinn alla tíma, hvað þýðir alla tíma? Í gegnum gleði og í gegnum erfiðleika og í gegnum pröfur og þegar við höfum heilsu, þegar við erum veik. Og það það sem þýðir að vegsama Drottinn alla tíma, allar stundir. Það ekki bara þegar við fáum blessanir frá Guði, heldur líka þegar það eru hindranir og erfiðleikar að það þurfum við einnig að vegsama Drottinn og við höfum Job sem dæmi og hann vegsamdi alltaf Guði gegnum öllum stundin í hans lífi. Þannig að bræður og systur, þetta eitthvað sem mun hjálpa ykkur fyrir ykkar andleg vöxtun í ykkar lífi. Og þegar þið skilja við þurfum að vegsama og lofa Drottni allan tíma, alltaf í ævin okkur, þá mun hann vera mjög glaður með okkur. Og það stendur hér, ætíð sé lof hans mér í munni, og það þarf að vera. Og Jesú Kristur sagði að hans lofsöng mun vera stöðug í mínum munni og við segjum við Guð, og Guð, ég mun lofa þér og það mun vera stöðugt í mínum munni.
Og á næsta vers, sál mín hrósar sér að drottni, hinir hógværu skulu heyra það og fagna. Og hverir eru hinir hógværu? Það eru trúu, það eru börn Guðs, þessi sannir börn Guðs sem að uppfylla öll skilyrðin. Og það stendur að hógværi skulu heyra það og fagna þegar þau munu hlusta að við munum vegsama drottin alla tíma. Þannig að það stendur að hógværu og þau sem eru vegsamir munu vera mjög glaðir allan tíma. Og stendur á vers 3, á vers 4, mikli drottin ásamt mér, tegnum í sameiningu nafns. Þannig að við sjáum hér það sem að Jesús Kristur að segja okkur, að við þurfum að lofa drottin, og við þurfum að lofa drottin sameinuð allir í huga, með sama hjarta, með sömu hugsun, með sömu tilfinningum, að elska Guð. Og það segir að allir söfnuð saman þurfum við að lofa drottin. Og það er það sem að sameiningin þýðir. Og við fórum að næsta vers, ég leitaði drottins og hann svaraði mér, frelsaði mig frá öllu þegar ég hræddist. Og þetta er það sem að Guð gefur okkur þegar við gerum hlutina rétt. Þegar við lofum drottni stöðugt, þegar við erum einlæg, þegar við erum réttlæg, hvað gerir Guð þá? Hann hlustar á okkur og hann frelsar okkur frá öllu því sem við hræddumst, frá erfiðleikum, frá þjáningum. Og haldið áfram með næsta vers. Lítið til hans og gleðjist og andlit yðar skulu eigi blíðgast. Og við getum ekki skammað okkur og Guð mun aldrei leyfa okkur að skammast okkur fyrir neinu. Að því að við erum einlæg og við erum réttlægt, þá mun hann alltaf svara fyrir okkur. Og næsta vers stendur, hér er volaður maður sem hrópaði. Og volaður er ekki fátækur maður sem að skortir pening. Þegar hann talar hér um volaður, talar hann um manneska sem er einlæg, sem er einfalt, sem hefur opnað hjarta sér fyrir Guð, sem hefur opnað hjarta sér til að hlusta frá orði Guðs. Og að því hann sem segir að hann vitið allt og að hann eigi allt, eru kallað rík í Biblíuna. Að því faríseunar, þau héldu að þau vissu allt, að þau kunnu kenninguna, að þau vissu meira en Jesú Kristur, og þess vegna voru þau kalluð rík af okkar drottin. Og Guð, og sem sagt í þeirri tákn, Guð var að tala í tákn til þeirra, og Guð var að tala um líf þeirra, um þau sem leituðu ekki eftir Guði með hjarta. Og Jesú Kristur Jesú Kristur er réttlætur maður og fátækur maður ekki sem skorti peningunum, heldur maður sem var einlægur, sem hlustaði og gerði allt sem ríkisvöldin sögðu honum að gera, og þau sem eltu honum, fólk frá sínum eigin land sem eltu sér. Þannig að þess vegna stendur hér að volaður maður sem hrópaði og drottin heyrði hann. Þegar Jesú Kristur var að predika fagnaðarerindi, hann hafði ekki vald til að vera stjórna, heldur var hann mjög oft að fela frá óvinnum sínum, frá þeim sem vildu taka honum fanga, sem vildu drepa honum. Og að því Jesú Kristur þá hafði ekki þann vald til að stjórna, til að fara á móti þessum mönnum og geta farið í baráttu og gegnum á móti þeirra. Það sem hann gerði var að hann faldi sig, en hann predikaði alltaf orðið, og hann sagði alltaf að hann tilheyrði ekki þessum heimi, en að því hann tilheyrði ekki þessum heimi, að hann hafði ekki valdi sem hann þurfti til að stjórna. Og þess vegna voru svo margir sem voru að elda sér.
Og þess vegna stendur hér er volaður maður sem hrópaði, sem var að tala Jesú Kristur. Og heldur áfram hér, og Drottinn heyrði hann og hjálpaði honum úr öllum nauðum hans. Þannig að Guð hjálpaði Jesú Kristum frá öllum nauðum síns. Og það það sama sem að Guð ætlar að gera við okkur. Hann ætlar að einfalda líf okkar og hann ætlar að taka okkur í burtu frá þessum erfiðleikum sem eru í okkar lífi. En fyrst þurfum við að vinna hjarta Guðs til þess að geta verið frelsaðir frá öllum ilskum. Og að Guð sé alltaf tilbúinn og að horfa á okkur og að hjálpa okkur að rétta út hönd sína til þess að hjálpa okkur í gegnum lífið. Og ef þið haldið áfram næsta vers, engill Drottins setur vörn kringum þá óttast hann og frelsar þá. Og þetta stórkostleg lofvörð, þetta mjög falleg lofvörð eftir að Jesú Kristur tjáir sig. Hann sjálfur, hann gerir hér lofvörð til allra þeirra sem að trúir á sig, sem að treystir á sig og hann segir engill Drottins setur vörn kringum þá óttast hann og frelsar þá. Guð frelsar okkur, hann verndar okkur. Hann verndar okkur frá öllum ilsku, hann verndar okkur frá óvinunum, frá veikindunum, frá gildrunum sem að óvinnurinn setur í okkar líf. Þú þarft ekki að efast, þú þarft að treysta og trúa að því þú ert að koma í kirkju, þú ert að fá spádóm, þú ert að lesa Biblíuna, þú ert að hlusta á kenningunum. Þú þarft ekki að efast, þú þarft ekki að efast og vantreysta, þú þarft að treysta, þú þarft að trúa og bíða í Guði að því það kallast trú. Þannig að ekki láta þér líða illa því þú þarft að trúa og treysta Guði að hann að horfa þig og að hann getur blessa þig í hvenær sem og hann mun hlusta á þig og hann mun ekki yfirgefa þá sem að til sín biðja. Og ef að þú heldur að þú lifir ekki rétt líf fyrir framan Guð, að þá skaltu einnig biðja til Guðs að hjálpa þér að lifa rétta lífi fyrir framan sig. Og þá segir við Guð, hjálpaðu mér, ó Guð, til þess að geta fengið frá blessunum þínum, til þess að geta séð hönd þína yfir mig að vernda mig og leiða mig í gegnum lífið. Og ef þið lesið á næsta vers, finnið og sjáið að Drottinn góður, sæll sá maður leitar hælis hjá honum. Og næsta vers, óttist Drottinn þér hans heilögu. Stendur hér, óttist Drottinn því að þeir óttast hann líðar enga skort. Og hér þegar það stendur óttist Drottinn verið að tala að við þurfum að lofa Drottinn, við þurfum að gefa honum dyrðina, við þurfum að lofa nafn sitt, við þurfum að blessa nafn sitt, við þurfum að gefa honum heiðurinn. Það að virða og gefa honum heiðurinn. Og það það sem að þennan vers, þar sem stendur óttist Drottinn, það ekki að óttast af hræðslu, heldur það að lofa og virða Drottinn, að gefa honum heiður. Það það sem að óttist þýðir. Og næsta vers, ung ljón eiga við skort að búa og svelta, en þeir leita Drottins fara einskis góðs á mís. Þannig að þið hafi einhver tíma skortið af einhverju, þá það að þið klárlega, það klárlega einhver sem að mann segja að mér hefur einhver tíma skortið á einhverju, ég hef enga vinnu, ég hef enga pening, ég með mikið af skuldum, ég á ekki nóg til að lifa daglegu lífi mitt, ég á ekki fyrir mat, ég skortar mat, mér skortar mat, ég að upplifa veikindum, ég að biðja til Guðs, ég kem í kirkju alla daga og ég sé engan árangur, Guð hefur glemt mig. Ef að þetta að koma fyrir þig, þá þýðir það að þú ert ekki að ganga rétt fyrir framan Guð. Þannig að íhugaðu og rannsakaðu sjálfa þig og skoðaðu hvað það sem vantar upp á. Skoðaðu hvaða syndir eru í þig eða hvernig þú ert að heiða fyrir utan kirkjuna, í heimilinu eða í vinnuna eða á meðal þeirra sem að búa með þér í daglegu lífi. Hvað það sem að þú ert að gera rangt að það leiðir til þess að Guð að leyfa þér að þjást? Að því hér loforðið og stendur að þau sem leita að Guði muni ekki skorta neinu. Og stendur á næsta vers, komið börn,
hliðið á mig, ég vil kenna yður ótta drottins. Ef einhver óskar lífs, þarf á lífdaga til þess að njóta hamingjunar. Og þá segir hann, því megi lesa vers 14, sem eru ráðgjöf fyrir fólk. Þá varðveit tungu þína frá illu og varir þína frá svikadali. Þannig að haldu tungu þína frá illu og varir þína frá svikadali. Með tunguna getum við syndgað. Með tungu okkur getum við eyðilegt þjóðir saman. Að segja lygi, að segja eitthvað sem er ekki satt. Að vera sem lygari, að gagnrýna öðrum, að slúðra á aðra, einnig að svíkja fólk. Það er margt sem við getum gert með tungu okkar og þar stendur að við þurfum að halda okkur frá þessu, að því þetta kemur engar blessanir til okkar. Þessu hjálpar okkur ekki að fá blessanir og það stendur á næsta vers, númer 15, forðast stillt og gjörðu gott, leita friðar og legg stund á hann. Og þetta er boð sem Drottinn er að gera til okkar og ég held að allan tíma er Guð að gera okkur þennan boð. Og á næsta vers, hvað stendur þegar við hliðum Guði? Þið megi lesa, augu Drottins hvíla réttlátum og eyru hans gefa gaum að hrópi þeirra. Mjög gott, þannig að reiði hans er á móti þau sem gera ilsku og ef að við sem að söfnum saman, erum að gera eitthvað rangt, þá mun Guð ekki blessa okkur og þess vegna er boðið til að íhuga, til að rannsaka sjálfur okkar og biðja Guð að hjálpa okkur að breyta. Af því að við getum þykjast vera eitt og enginn mun koma á staði sem við gerum, en Guð er alltaf að horfa á okkur og mun fyrir en seinna mun hönd hans koma og refsa okkur fyrir þann vanvirðing og fyrir syndarnir okkar. Og ef að við elskum sjálfur okkar, ef að við virðum okkar sjálf, þá viljum við það besta fyrir okkar sjálf. Og það besta fyrir okkar sjálf er að vera með Guði. Það er það besta sem við getum gert. Og í vers 16 stendur, 18, ef réttlátir hrópa þá heyri Drottinn, úr öllum nauðum þeirra frelsar hann þá. Drottinn er nálægur þeim er hafa sundurmarið hjarta, þeim er hafa sundurkramin anda hjálpar hann. Þannig að þau sem eru að þjást, því óvinurinn er að láta þá þjást, en að því þau hafa leitað af Guði með hjarta, að Guð frelsar þá, að Guð verndar og bjargar þau. Og Jesú Kristur og Guð er stöðugt að blessa þetta fólk. Og heldur áfram að vera stöðugu, margar eru raunir réttláts manns, en Drottinn frelsan har úr þeim öllum. Hann gætir allra beina hans, ekki eitt af þeim skal brotið. Og það stendur hér í vers 20, margar eru raunir réttláts manns, en Drottinn frelsan hann úr þeim öllum. Heldur áfram og segir, hann gætir allra beina hans, ekki eitt af þeim skal brotið. Og það er það sem að Faðirinn segir við Jesú Kristur, og þegar hann lést, að hann leyfði engum að brjóta beina sínar. Og það er það sama sem að Guð gerir með restina af fólki sínu. Að því í kirkju Guðs erum við börn Guðs. Og kirkjan eru börn Guðs. Kirkjan er vinkona Guðs, er kona Guðs, eru lömbin Guðs. Þetta eru nöfni sem að Guð hefur gefið okkur til að láta sig vera stolta af líði sem að hann hefur byggt upp fyrir sig, sem að hann er að undirbúa. Þannig að Guð bjargaði syni sínum þegar hann var skrófestur að beinin hans yrðu ekki brotin.
Það var það sem að hann sagði og það uppfylltist. En börnin Guðs eru kannski að þjást og munu kannski að halda áfram að þjást og Guð mun hjálpa þeim og hjálpa þeim að fara í gegnum þetta. Því megi lesa næsta vers, 22. Ógæfa drepur óguðlegan mann, þeir hata hinn réttláta skulur sekir dæmdir. Þannig að þau sem að trúa ekki að Jesú Kristur, þau sem trúðu ekki og sem trúa á ekki að því þau segja að Jesú Kristur hafi verið bara eðlilegur maður og trúa ekki að hann sé sonur Guðs, að hann sé Guðs sjálfur og þau sem trúa ekki, sem að trúðu ekki og munu ekki trúa, munu vera hvað? Þeir munu vera sekir dæmdir. Og á 23 stendur, Drottinn frelsar líf þjóna sinna. Enginn sá leitar hælis hjá honum mun sekur dæmdur. Þannig að við óskum eftir því að Guð hjálpi okkur að treysta á sig og ekki bara treysta heldur að gera vilja hans líka. Að gera vilja Guðs að breytast og að biðja Guðs að hjálpa okkur að breyta. Af því að við getum ekki, þegar við erum búin að vera hér í 10 ár, 15 ár, 20 ár, við getum ekki haldið áfram í stöðnun, í sömu rútinu. Við getum ekki haldið áfram í þennan rás. Við þurfum að taka framfari, við þurfum að vinna í okkar andlega lífi, við þurfum að fara út, að predikera orð Guðs og það það sem að Guð vill. Og þannig að við þurfum að vera með allt á hreinu því sem varðar Guði. Við þurfum að lifa það líf sem að Guð vill að við séum að lífa og við gerum það með því að læra að lesa Biblíuna stöðugt. Ef við lesum Biblíuna stöðugt að þá munum við læra mjög mikið. Við munum læra margt og Guð mun frelsa okkur og mun hjálpa okkur svo að við verðum betri á hverjum degi svo að við séum stórkostleg menn og kvenmenn fyrir Guð. Að það ljósið mun skína í gegnum okkur og heimurinn mun segja að það til kirkja þar sem að Guð opinberar sig. Hversu fallegt að koma á þessari kirkju þar sem að Guð opinberar sig. Og það það sem að Guð vill og það það sem að við viljum einnig. Það það sem við viljum við okkar hjarta. Guð hjálpi okkur, að Guð hjálpi okkur að gera hans vilja. Þannig að við ætlum núna að standa upp og syngja kór og við ætlum að byrja með okkar spurningar. Með spurningarna sem við munum hafa í kvöld og við ætlum að syngja til Guðs. Við ætlum að syngja, eru þið með tilbúin kór, bræður og systur? 157 ætlum við að syngja til Guðs og eftir það munum við hefja spurningarna. Við ætlum að syngja Sendu mér Guð. Envíame Señor,
Señor poderoso, Og Señor. til sé Guði, almáttur Guð, þökk sé Guði og við segjum við Guð, jú, senda okkur að predikera eins og við vorum að syngja, en Guð mun þá segja við okkur, gera ykkur tilbúin, eru þið að lesa Biblíuna með Guð, er auðvitað að spyrja okkur, eru þið að læra kenninguna, eru þið að undirbúa hjörtu okkar, svo ég geti senda ykkur út að predikar, það er auðvitað það sem að Guð er að fara að segja við okkur, því með ég fá ykkur sæti, við ætlum að hefja núna, að hefja spurningarnar. Góðan daginn, systir Marja Lúísa. Takk fyrir að koma hér að heimsækja okkur. Ég er með spurning varðandi 2. Samúelsbók, kapli 12. Og við lesum í 2. Samúelsbók, kapli 12. Þú mátt lesa, bróðir. Drottinn sendi Natan til Davíðs og Natan kom til hans og sagði við hann, 2 menn voru í sömu borg, annar var ríkur, hinn fátækur. Hinn ríki átti fjölda sauða og nauta, en hinn fátæki átti ekki nema 1 gimbrarlamb sem hann hafði keypt á alið. Það ókst upp hjá honum með börnum hans, það át af mat hans og drakk af bikar hans og svaf í brjóstan og var eins og dóttir hans. Þá kom gestur til ríka mannsins og hann tímdi ekki að taka neitt af sauðum sínum eða nautum til þess að matreiða fyrir ferðamannum sem til hans var komið. Heldur tók gimbrarlamb fátæka mannsins og matbjóð það fyrir mannin sem komið var til hans. Þá reitist Davíð manninum ákaflega og sagði við Natan, svo sannarlega sem Drottinn lifir, sá maður sem slíkt hefur aðhafst er dauðasekur og lambið skal hann borga 7-faldlega fyrst hann gjörði slíkt og hafði enga meðöngum. En Natan sagði við Davíð, þú ert maðurinn, svo segir Drottinn Ísraels Guð, ég hefi smurt þig til konungs yfir Ísrael og ég hefi frelsað þig af hendi Sáls og ég gaf þér hús herra þins og lagði konur herra þins upp á brjósti þér. Og ég hefi fengið þér Ísraels hús og Júda, og hefði það verið of lítið myndi ég hafa bætt einhverju við þig. Hví hefur þú fyrirleiti orð Drottins með því að aðhafast það sem honum mislíkar? Úrja hetja hefur þú fellt með sverði. Og spurning sem ég hef er að Davíð, hann hafði mikla stuðning og mikla visku frá Guði og hann samt féll fyrir og gerði mistök og hann sá mistök aðra en hann sá ekki mistökin á sjálfum sér. Þannig að það sem ég langar að spyrja, hvað getum við gert til þess að koma í veg fyrir að við sjáum mistökin okkar fyrirfram svo við endum ekki svona. Og önnur spurning sem að hefur er eftir mistökin sem að Davíð gerði kom blessun seinna með Sólómon. Og þetta er eitthvað viska og greind. Við þurfum að hafa visku og greind til þess að haga okkur fyrir framan Guð. Og við erum mannleg og holdið getur verið stundum getur verið mjög veik. Og það er það sem að kom fyrir Davíð. Hann vissi að það mátti ekki halda framhjá og að því að Davíð vildi, hann vissi alveg að það mátti sem sagt ekki halda framhjá og það sem að Davíð gerði var að hann sendi maðurinn Betsabel í stríðið, fyrstur í línuna, fyrstur sem sagt fremstur, svo hann yrði drepinn og þá gat hann gift Betsabel og þá yrði það engar syndar þegar Guð talaði við hann og var að tala sem sagt ríkan mannin sem átti fullt af sauðum og að ríki maðurinn tók lambið af þessum fátækum, þá sagði Guð við Davíð, þetta er þú og hvað á þennan mann skilið? Dauðinn. Og þá segir spámaðurinn við hann, þú átt allt sem þú vilt og þú leggur augu á einni konu sem að þessi maður átti og þú tókst hana frá honum
og þú tókst líf mannsins og tókst konan frá honum. Þannig að bróðirinn segir að Davíð, hann hafði vald og hann hafði keninguna, en Davíð var líka með veikleika í hold sínu og hann féll af því hann gerði sig ekki grein að þetta væri eitthvað þungt fyrir framan Guð og hann hélt með það að setja maður Betsabels í stríði að hann myndi leysa vandamálinu. En Guð sagði hverju hann ætlaðist til. Hann ætlaðist til að hann yrði drepinn þar svo hann gæti tekið konuna. Og við sjáum þó að þessi kona gaf Davíð son og sonurinn dó. Þannig að þessi sonur var til með Davíð að synda og Guð tók þennan son frá honum. Og við þurfum líka síðan að sjá að Davíð, hann sá eftir þessu og að hann grét í marga daga og hann sem sagt niðurlægði sig og hann bað til Guðs í margra daga og Davíð var að biðja fyrir son sinn sem var fárveikur og Guð tók líf sons Davíðs en hann fyrirgaf Davíð af því hann sá mistökin sem hann hafði gert og hann viðurkenndi hvað hann hafði gert. Þannig að Guð refsaði honum með því að taka son hans og Guð fyrirgaf honum og gaf honum síðar son sem var Sólómon, konungurinn. En við sjáum hvernig Guð reyndar refsaði honum en að því að hann sá eftir því sem hann gerði að þá hefur Guð fyrirgefið honum. Og hvað það sem að bróðin að spyrja? Að í dag, hvernig þurfum við að haga okkur daginn í dag? Þetta allt sem dæmi og sem kennslu fyrir okkur að vera greind, að passa okkur. Við þurfum að vera hlusta á orð Guðs og að læra það til að sjá að við séum ekki að falla í þeim mistökum sem að þau gerðu. Að því Guð sér allt og hann refsar öllu. Og við viljum biðja Guði að miskunna okkur og að hjálpa okkur að vera greind og að hafa fullan visku. Einhver önnur spurning í dag? Góðan daginn, systir Marlísa, Guð blessi þig. Takk fyrir að vera hér. Ég með spurning Biblíuna og í Biblíuna finnum við mjög mikið af versum þar sem stendur sú sem að eyra hefur skal hlusta. Og ég með spurning í Opinberun Jóhannesar kapli 2 vers 7. Ef við fórum í Opinberun Jóhannesar, bræður og systur, þið skulle opna Biblíuna svo að þið geti líka fylgst með í Opinberun Jóhannesar kapli 2. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn sér svefnuðunum. Þeim sigrar, honum mun ég gefa að eta af lífsins tré sem í paradís Guðs. Ég vil að systir Marlísa getur kannski útskýrt betur fyrir okkur þennan vers að ég ekki með það á hreinu. Vers 7. Hver sem meira hefur, hann heyri hvað andinn sér svefnum. Það sem sagt að sú sem duglegur, sú sem trúir, sú sem treystir að fagnaðarerindi, sú sem að leita að Guði, sú sem varkár, sem að rannsaka orð Guðs, sem að vill gera það að verkun lífsins, það sú sem að eyra hefur og mun heyra. Þeim sigrar, hann mun ég gefa að eta af lífsins tré. Hvað það sem að var að gerast þér? Þannig að Guð hér var sem sagt að leiðrétta presturinn á kirkjan í Efesus og honum var gerð spurning eftir að hann leiðrétti og hann gerði sem sagt loforð og sagði þeim sigrar, sem sagt hann sem að geri vilja Guðs, honum mun ég gefa að eta af lífsins tré. Og það satt. Sá sem að geri vilja Guðs, sá sem að sigrar ilskan, sá sem að sigrar syndum, að þá mun Guð blessa þau og
lífsins tré, sem sagt tré lífsins Jesú Kristur og að gefa þeim að borða frá tré lífsins, það þýðir sem sagt að sá aðilar að fara að njóta frá blessunum frá Guði og það það sem að þetta þýðir og stendur hér sem í paradís Guðs og tré lífsins í miðju paradís Guðs og tré lífsins sem Jesú Kristur í þessum paradís sem að segja að Guð sjálfur með Jesú Krist og Guð sjálfur með anda í kirkjuna að opinbera sig, að kenna, að leiðrétta, að gera loforð, heilagur andurinn að gefa andlegum gjöfum og allt þetta sem að Guð gerir sig opinberan með, því paradís Guðs. Paradís Guðs, þar erum við að njóta frá öllum þessum hlutum. Þannig að við í dag, ef við værum fullkomin hér, við værum fullkomin fyrir framan Guð, gætum við sagt að við séum komin í paradís Guðs, að njóta frá blessunum sem koma frá Guði og að njóta frá andvera heilögum anda og að njóta frá Jesú Krist. Og þannig að þetta loforðið og loforðið fyrir okkur öllum. Og ef að við erum ekki nú þegar að njóta að fullu, að þá munum við gera það smátt og smátt en við höfum byrjað að njóta frá Guði. Við höfum byrjað að því að við erum ánægð, við erum hamingjusum að því Guð hefur talað við okkur og gefið okkur spádómum, sumir tala í tungum, sumir að gefa spádóm, sumir sjá sýnir, sumir hafa drauma og það það sem að kallast að vera í paradís Guðs, að byrja að njóta frá þessum blessunum sem að Guð hefur fyrir okkur. Þannig að þar stendur hér, hver sem hefur, það sem sagt þú sem með opin hjarta sem að treystir og trúir á Guði og hans fagnaðarerindi sem að sigrar ilskunni og byrjar að njóta frá andveru Guðs. Það það sem að þýðir að njóta frá tré lífsins sem í paradís Guðs og við höldum áfram. Góðan daginn, systir, Guð blessi þig og velkomin til Spánar. Spurningin sem að ég hef í Esekiel 28 vers 14 til 16 og ef við förum í Esekiel 28 stendur hér: Ég hafði skipað þig verðan kerúb, þú varst á hinu heilaga goðafjalli, þú gekkst þína mun glóandi steina, þú varst óaðfinnanlegur í breytni þinni fram þeim degi þú varst skapaður, þar til yfirsjón fannst þig þér. Fyrir þína miklu verslum fylltir þú þig hið innra ófriki og syndgaðir. Það óhelgaði þig og rak þig burt af goðafjallinu og tortimdi þér, þú verðan kerúb, burt frá hinu glóandi steinum. Og mér langar að vita hvað goðafjalli hvað glóandi steinar eru og sem verðan kerúb áður en það fannst ilska á djöflinum að hver sem sagt var að verða Guð, að því að það verið að tala sem sagt í Esekiel að Guð muni gefa óvinnunum til þeirra sem ríkir yfir alla þjóðunar. Þannig að hver verið að tala? Og hér í Esekiel Guð að tala við óvinnin og að þeim tíma hafði óvinnurinn tekið yfir. Hann sem sagt tók yfir konungur í Týrus. Þannig að djöfullinn tók yfir anda konungin í Týrus og hann var að gera mjög mikið af slæmum hlutum og hann var sem sagt að láta fólkið í Ísrael þjást og Guð sem sagt var að leiðrétta og hann var að skamma djöfullinum, ekki konungin í Týrus því hann var bara maður, en djöfullin tók yfir andan hans og var að tala í gegnum hans munn og tók yfir hans vald sem var að ríkja yfir landinu og að því Guð sér að það óvinur, það djöfullin sem að gera þessa hluti á þeim tíma. Þar í Týrus á móti Ísraelsmenn að þá sendir Guð honum skilaboð í gegnum Esekiel, spámaðurinn og hann segir far þú til konungin í Týrus og seg þú eftirfarandi hluti. Þú varst ímynd innsiglingrings, fullur af speki og fullkomin af fegurð. Þannig að Guð var
að tala við djöfullinn sjálfur sem hafi tekið yfir anda konungin í Týrus og Guð segir við hann: þú varst ímynd fullur af speki og fullkominna fegurð. Og það heldur áfram vers 13: þú varst í Eden, aldingarði Guðs, þú varst þakin alls konar dýrum steinu. Því munið þegar hann plataði Adam og Evu, og þar stendur hér að Guð hafi gefið honum alls konar dýrum steinum í hans klæðningi. Og í vers 14: ég hafði skipað þig verðnar kerub. Og þannig þegar hann var engill var hann mjög mikilvægur, hann var mjög valdamikill og hann var stórkostlegur að milli í himnum. Og Guð segir: þú varst á hinu heilaga Goðafjalli sem er paradís Guðs. Þannig að systirinn segir: hvað er þetta Goðafjall? Það er paradís Guðs. Guð gerði, hann sem sagt bjóð til, ég veit ekki fyrir þau sem hafa lesið Biblíuna, Davíð konungurinn, hann byggði í Ísrael borg, hann bjóð til borg í Jerúsalem, hverju munið eftir því, og hann bjóð til til musteri í þennan borg, og þetta borg var kölluð Davíðs borg eða Goðafjalli. Það var líka kallað Goðafjall að því að á þessari borg sem að Davíð bjóð til, Sólómon bjóð til musteri fyrir Guð, og þess vegna var þetta kallað Goðafjalli. Og þegar við lesum sálmarnir, að það er verið að tala mjög mikið Goðafjalli, og þar stendur: og drottning, hver mun búa á Goðafjallina, hver mun vera þar, að því að Guð bjóð til þennan borg og þennan musteri sem að Sólómon bjóð til, og Guð leyfði þessu að því að þau voru sem dæmi Goðafjalli eða heilaga fjallið í Jerúsalem, andlega séð. Þannig að svo að við sem mannkynni gátum skilið hversu stórkostlegt þennan borg og þennan musteri hafði. Þannig að Guð leyfði þessu að vera efnisleg líka. En þetta er sem sagt frumgerð, þetta er sem frumgerði, frumeintakið, og þetta var Goðafjalli, og þar sem að var búið, þetta var nú þegar til áður en mannkynni kom í heiminn. Áður en að mannkynni kom var paradís Guðs og var til Goðafjall og var til kirkja og fórnir Guðs. Þetta allt var til áður en mannkynið var til hér, og eftir það var þegar Guð vildi gera öllu þessu efnislegt. Þannig að Guð vildi gera öllu þessu efnislegt, og hann vildi gera það af því það var allt andlegt áður en að mannkynið kom, og þess vegna gerði Guð allt efnislegt. Og þess vegna bjóð hann til Goðafjalli og borg hans Davíðs og musteri sem að Sólómon bjóð til. Að því að Goðafjalli og þennan paradís er til andlega séð. Og þess vegna segir Guð í sálmarnir: hver mun vera í Goðafjallinu Guðs. Og þess vegna stendur hér að þegar óvinurinn var til, þegar hann var skapaður og bjó í Goðafjallinu í Guðs paradís, og hann fór á móti Guðs, og Guð kastaði honum frá sinni nærveru, og Guð sendi honum í jörðina. Þegar Guð skapaði Adam og Evu, að það hafði djöflinn nú þegar verið að búa í jörðina með öllum sínum illum öndun sem að höfðu fylgt sér, og ég vil ekki að þið verðið ringluð eða ruglaðir af þessu. Þannig að þess vegna er Guð hér að tala, og hann segir: fullkomin varst þú. Þannig að Guð segir hér: þú varst fullkomin þangað til að þú varst sem sagt
slæmur og það var þegar Guð sem sagt hendi honum út úr þessum stað og eftir það skapaði Guð Adam og Eva, við öll kunnum sagan og þá vitum við og við vitum það saga, þannig að það er það sem að kom fyrir óvinnum, fyrir djöflunum. En það sem er svo fallegt er að Guð lofar okkur sá sem trúa að fylgja fagnaðarindu, sem að fylgja kirkja Guðs. Hann lofar okkur að einn dagur munum við búa á Goðafjallinu og að við munum vera þar á þennan nýja Jerúsalem, að þennan borg Davíðs, andlega borg sem er Jesús Kristur og við munum vera að búa þar. Við munum vera að búa þar aftur. Eins og við getum séð, þetta er eins og rás, við byrjum á einum stað og við komum aftur á sama stað eftir að fara í hring og það er það sem að mun koma fyrir okkur sem að fylgjum Guði, deginn sem að við deyjum. Og ef einhver verður ringlaður þá bara skuli skrifa til mín eða spyrja aftur spurningin. Ég vil ekki að þið séu að rugla þessu saman. Þannig að skildirðu það með Goðafjallinu. Ef einhver segir, eru 3 Goðafjöll? Nei, það var einn sem var áður en mannkynið var til og svo var þetta efnisleg eftir að Guð skapaði mannkynið og svo 3. sem er þegar við munum fara í lífið með Guði, þegar við fórum í eilífa lífið. Nú ætlum við að standa upp, við ætlum að biðja Guð og syngja honum kór sem að bera titli, við munum þjóna þér ó Guð, ég mun þjóna þér ó Guð og þetta er það sem við viljum gera í okkar líf og eftir það ætlum við að biðja til Guðs sem er að biðja til Guðs að frelsa okkur, að lækna okkur og einnig fyrir óskir og þráir sem er í okkar hjörtu og fyrir einnig þarfir og hamingjan og allt sem er í þínu hjarta. Berðu allt fram fyrir, þú verður að bera allt fram fyrir Guð. Ég ætla ekki að gefa handa yfirlagningu en þið bara lyftið hendurnar og biðjið til Guðs fyrir ykkar þarfir eða ykkar veikindi eftir ykkar lækningar og ef þú getur lyft hendurnar þá bara skaltu gera það. Ef þú getur það ekki, þú þarft ekki að gera það en þú verður að einbeita þér og biðja Guð og þakka Guði. Þakkaðu Guði og þú verður að biðja fyrir þarfirnar sem þú hefur, fyrir óskir sem þú hefur og allt sem þú þarft í líf þínu. Af því ég mun ekki gefa handa yfirlagningu. Þannig að ef einhver kemur til mín, já ég er með flogakasti eða það er seyðiskraftur, við erum búin að biðja fyrir þessa hluti. Ef einhver segir ég er með Alzheimer, ég er með vandamál í bakinu, ég er lamaður og ég er í hjólastól. Við erum að biðja fyrir þessa hluti og þið sem eru á hjólastól að biðja til Guðs því Guð er við hliðina á okkur til þess að hlusta á okkur. Til þess að hlusta. Nú er það að syngja. Bendito Padre Santo. Guð almáttugur, heilagur Faðir, við viljum þakka þér á þessari kvöld og við viljum þakka þér að því við vorum fyrir framan þínu viðveru.
Við vorum að lesa Biblíuna, við vorum að rannsaka og íhuga. Við vorum að reyna, ó Guð, að íhuga og rannsaka varlega orð þitt. Takk, ó Guð, að því að þú ert að gefa okkur þennan getu til þess að skilja og íhuga og aðalega að frá þínum heilögum orði að það komi til okkar hjarta í okkar líf og að við viljum og við óskum eftir því, við þráumst eftir að gera þinni viljun, við viljum þóknast þér, við viljum lofa þínu nafni, við viljum biðja og leita að þér með okkar allra hjarta og með okkar allra sál, af því það er okkar ósk. Það er okkar þráð að leita að þér svo að við getum njótið frá öllum þessum versunum sem stendur í sálmarinn að þú ert að horfa að þau sem gerir réttlæta hlutina, þau sem að gera góða hlutina til þess að blessa þau, ó Guð. Takk, ó Guð, fyrir þín loforð, fyrir þín heilög orð, fyrir stuðningin sem þú gefur okkur, ó Guð, fyrir stuðningin sem að þú gefur kirkju þínu víða heiminn. Ó Guð, takk fyrir að opinbera þig hér á meðal okkar og mér langar einnig að biðja þig og Faðir að leyfa okkur, að hjálpa okkur að lifa réttlætt og gott líf fyrir framan þig svo að við getum notið frá miklu meira og enn meira frá öllum þessum blessunum og undranir sem að þú gerir í okkar líf, frá andlegum gjöfum svo að við getum farið að njóta af öllum sem að þú gerir í lífi okkar fyrir að hamingja og gleði og friði sem þú gefur okkar hjarta og okkar sál. Takk, Guðlegur Faðir, ég vil gefa þér dyrðin á heiðurinn og ég vil lofa þínu nafni að eilífu, ó Faðir, mér langar að lofa þér og Faðir, blessaður sér þínu nafni og miskunna þú okkur alltaf að eilífu. Kærleikurinn þinn er að eilífu, ó Faðir minn, og lofvörðin þinn eru réttlæk og þau eru sönn. Og einnig, ó Faðir, langar mig að biðja fyrir framan þínu viðveru, fyrir öll sem eru hér í dag, sem eru að fara að horfa gegnum myndbandi, þau sem eru veik, þau sem eru með ólæknanleg veikindi, þau sem eru lamaðir, þau sem eru með vandamál í húðina, í heilanum, í blóðinu, þau sem eru með gigt og alls konar veikindis, verð þú, ó Guð, að rétta út hönd þína yfir okkur og hjálpað okkur og frelsaði okkur og læknaði okkur, verð þú að fjarlægja allar bölvanir frá óvininum, að því stundum eru veikindi bölvanir frá óvininum og seiðiskraft og galdrar sem hann setur í okkar líkama, verð þú að hjálpa okkur, verð þú að rétta út höndina yfir okkur, verð þú að frelsa okkur, verð þú að hreinsa okkur, verð þú að slíta keðjur, ó Guð, verð þú að eyðileggja verk óvinsins, verð þú að frelsa okkur og hreinsa okkur hverjum og einum og við langar einnig að biðja þig, ó Guð, að blessa hverjum og einum, verð þú, ó Guð, að leiðbeina okkur, verð þú að gefa okkur þarfir og óskir sem eru í okkar hjarta, þeirra óskir sem að við leggjum fram fyrir framan þig, ó Guð, efnislega þarfir líka sem að fólk hefur, verð þú að blessa, ó Faðir, verð þú að frelsa, verð þú að uppfylla og taka í burtu skortir, verð þú að gefa meira nóg, verð þú að gefa yfirdrifið, ó Guð, til hverjum og eins, verð þú, ó Guð, að senda þínum heilaga vald að andlegu gjafinar komi til okkur, að þú sendir eld frá himnum, ó Guð, og að þú sért að brenna okkur með andlega valdið, að hreinsa okkur, að gefa okkur skírnir með heilögum anda og að fylla okkur með heilögum anda, ó Guð, verð þú að senda eld, verð þú, ó Guð, að skýra okkur, að gefa okkur skírnir með heilögum anda, verð þú að slíta keðjurnar, ó Guð, verð þú að blessa og gefa okkur allt andleg sem við þurfum, andlegu gjafirnar líka, verð þú að senda þínum andlega vald, verð þú að senda vald frá himnum, ó Guð, verð þú að senda vald frá himnum, nafni þitt sé blessaður og við viljum lofa nafni þínu alltaf og gefa þér dyrðin að þú ert heilagur, ó Faðir minn, heilagt er nafn þitt á milli kynslóðanna. Okkur langar að lofa þér og gefa þér heiðurinn og dyrðina, blessaður Guð, valdamikill Guð, almáttugur, þú ert heilagur, ó Faðir, þú ert konungar, ó Faðir minn, þú, ó Drottinn sem að býr
sem að býr í himnum, sem að býr, ó Guð, hjálpa þú okkur að vera fyrir fram að viðveru þína, til þess að búa í góða fjallinu, ó Guð, til þess að vera fyrir fram að þinni viðveru. Verð þú að hjálpa okkur að gefa þér dyrðina og lofa þér, ó Faðir, blessaður sért þú að eilífu. Halleluja, og dýr sé þínu nafni. Takk, ó Faðir, í nafni Jesú Kristur, þín elskaður son, fyrir hans sé dyrðina og heiðurinn, og við viljum lofa nafni þitt, ó Guð, Pon núna á aceite en eilífu. mi lámpara, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Que yo quiero servirte con amor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Señor Jesús, tú eres mi guía. Señor Jesús, tú eres amor. Salvaste mi alma perdida, por eso te alabo con el corazón. Salvaste mi alma perdida, por eso te alabo con el corazón, con el corazón, con el corazón. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Que yo quiero servirte con amor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Señor Jesús, tú eres mi guía. Señor Jesús, tú eres amor. Salvaste mi alma perdida, por eso te alabo con el corazón. Salvaste mi alma perdida, por eso te alabo con el corazón, con el corazón, con el corazón. Gloria a mi Señor, gracias Señor. Og dýr sé Gracias Guði. al Todopoderoso. Ah, Padre, Muchas gracias, tak, hermanos. El Señor les almáttugur. bendiga. Takk, Que Dios me Faðir, les bendiga síðustu blessi grandemente. ykkur öll, Guð Gracias blessi ykkur y hasta pronto. stórkostlega. Bueno, Dios les Takk og við bendiga. sjáumst bráðum.